Igoma babwatani bekanisa ya Mugambi gwasekanta igi Adventist maketamna Mugambi Seventh Day Adventist gotoka ase ward ya Bosoti sengera ebunge ya Machoge chache litukulia lero nigo banyara kumwakira ngambo ya mono festa zikichaba ase mukyoye kobakonya konyora estima ase kanisa yo asabanyanga bakobolia omwamusiye bwe bunge yo wasoma msiye bwe ward yo omosike Peter Okerio naboigo omuchumba bo Alpha Miruka we soyin na kobabwatesia kugendelia ekanisa yo omubwatanya Mugambi SDA Church ndiye monesa yali mwatukoleera abagambi baitu ndiye monesa yente mukyali nyumba ya Nyasaye nandi muteta mangana Nyasaye yenderere ndiye monesa yente mwerwete tutali kuba biri Nyasaye baitu mwachakire gukora igasi ya Nyasaye bono twabariganire asekera Omugambi undi bwensi oyo oreseresi noyo otari aseresi oyo toganyite mwensi tokore igasi ya Nyasaye sensi obwansani omanene nero tutongete ande nero tagite tomokorere singa chichi ya bono ni kanisa yetu nero no buremere obonene utakira kingana kya Nyasaye tutobwatie buku insesi tukobera nane ke tukama to worship Nyasaye sentire ya bene na kumwa maskani yae tutobwatia tukumane buse gore noene nyumba yetu tera ba prospeririere matafori na roro umutanga no roro asu mwensi sentire yo bwansani twabari ganyesensi ya obuya bwa Nyasaye twabari ganyesensi yo wota so mu nyumba yetu ya Mugambi nkaya Nyasaye asa abana ba Nyasaye batakire kobere irindi tobo mu nsomia kubesi muri abatokonyora babere bagota batindete bagote se kanisa nabarabu ba korubwantani bwa Nyasaye ya Mugambi sigie ono mwisibibu afeli kisimbi ya mono ngwato bekere stima lakini toratokorera gwaya linyukuri ibintu nebinge tomiseti bakabirogo ntobugati anje buno monyene ndwe tobole mono astima itina abekero orango na nchonko onyo bekere nimbekeire post kepo timbugati konye ngono na ndo tokonye bakebirogo ntobugati ne nyumba yabageni totaite kubagacha yabakristo base togokorera none kambi tokoende image orango tokonye bintu bune ebi na nae tobugati yon temisi gwa tokonya tokorire birogo atokorire nyumba ne gwa yaringitera era no turamonere ntori komote kutobekere steam oye twachandikire byo bontori ko bugimbiri ko steam ebona yatokonye ndo tutonyare ko batukuranderie nchiri yo monene nainde gaginye tware ko saba Nyasaye amukonya anje atusuki tuchandikete noene kanisa ime efumbi yatonyarire cho ntubwati cho togosanga abasata n'abakungu bakabana etogosanga ntubwati cho wana tware ko musaba gake umwisimi oito acha anje atwamaguru nera anyaje ko boko yiri kinyenga kimane tubulita tuwaka ngambi ya mono asinyo watu yebe sisi twajanga kila matuka mangi nane bimbo tubwatia na konda tubwata gato babo bono no to tukie ninde kunyaka ba ikanze ya Nyasaye abantu banyataye banyore inki ninde banyaka komenta atu tubanyataye igo ngo kwira ni ngambi ya mono asinyo ko tuiborere ko tuyereje ekwenze na ngwa yari nikeraga nande tutaite kwa yari yeko yakapita bintu byonse bize kitiagera ere direct irago tambi niko ateka ngo twasabire kwa yari yeko rwango nande tateye bikoro na imita popsi roji ngatiyo na bintu byonse bize yakapita inde kanisa ya Nyasaye gandere abantu bacha sinjusa ngo na batezinga na tezu mutiniwa na bonge